Сәлеметсіздер ме, менің подписчиктарым. Сіздерге рахмет. Біз 13 мыңнан астық. Сіздерге хабарландыру айта кетейін деп ем. Мен қазір массажға барып жүрім, сондықтан сериал әбеттен кейін шығады. Демалыс күндері ерте шығаруға тырысамын. Ал сериалдың шығатын уақыты дүйсенбі мен жұма күндері мен массажға барғаннан кейін әбеттен кейін бірақ шығады. Инватаксиді күткенше сол 3-4 боқ болады уже. Сондықтан күтулеріңізді сұраймын. Алғыс ретінде маған көмектескілеріңіз келсе, сайтқа кіріп, бір-екі рет рекламаны басып тұрсаңыздар болады. Ссылка комментарияға жазып қоям, немесе видеоның астында. Сериалды да алдын ала сайттан көруге болады. 2-3 серия алда жүреді сайтта. Бүгін, например, қызақысы 21-ші серия YouTube-қа шығып атса, сайтта уже 23-ші серия болып жатыр. Сайттың ссылкасын комментарияға немесе видеоның астына жазып қоям, немесе міне экранда. aldrama.ru Сіздерге өтініш, алғыс ретінде жан-жақтағы рекламаларға күніне бір-екі рет басып тұрсаңыздар, сериал тез шығады. Рахмет.